Подростки, птичка, усташка. Лимон! Лимон! Дай, опять чекайте на то. Лимон! Убор ми прса у прса. Najvažnije inicijativa. Sad ćemo da vidimo, devojčice, šta vi znate. Moj tata kaže da svaki čovjek ima tri mere, visinu, širinu i dužinu. Slušat ćeš ti ovo, slušat ćeš. Ko na nas krene, iz mesta je najbolje. Želim vam se u tom film. Šta će biti s kućom? Pita, rostija, šta ti bih bolan? Šta ja ga reći, materit? Na morskom je plavom žaru, gdje čarlija vjetrić mio, plavušu sam bajnu smio. Vreme je neumitno prolazilo, a ja sam sve više predosjećao da će se tih dana najzad i meni nešto veliko i lepo dogoditi. Ne, Sarva, Kirila i Bukari. Bratko, kad imaš problem i ne možeš da ga rešiš sa pari... I ga rešiš sa mnogo pari! Tu ti si čavo živi basi. Ali si penve i basi. I?